kencang robohkan warung di PP Buleleng. Angin kencang disertai hujan deras terjadi di wilayah Buleleng pada Jumat tanggal 1 November tahun 2024 pada pukul 11.30 WITA, mengakibatkan bangun di wilayah PP Desa Bakti Seraga roboh. Angin kencang dari arah laut merobohkan beberapa warung, salah satunya warung Cumirak milik warga Made Wisata Tumbang, padahal bangunan Kap Baja terbang ke selatan, hingga mengalami kerusakan yang ditaksir sebesar 150 juta rupiah. Tak hanya di wilayah PP, di Panji Anom Dusun Lebah Siung atap rumah Made Budayasa juga terbang pukul 11.30 WITA mengalami kerugian lebih dari 10 juta. Kalak BPBD Buleleng Gede Aryadi pribadi dikonfirmasi